Un barco atunero salió ardiendo en Colombia, se cree que por un cortocircuito en la cocina. La Armada rescató a 29 tripulantes, 2 de los cuales fueron trasladados al hospital. El Taurus I, de bandera venezolana, se incendió en el puerto de Buenaventura, donde estaba retenido desde el 29 de agosto por presunta pesca ilegal. La Fuerza Naval de Colombia activó un plan de emergencia para evitar la contaminación de las aguas por el derrame de combustible. Una investigación de la Dirección General Marítima determinará las causas del siniestro.